Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, eksakto alas 5:30. Ang primerong bungkaras ng mga bareta. Police reports. Breaking news. Baretang lokal. Nasyonal. Bareta sa imperong kinaban. Ihahatod sa Indo kan Vatikanong para bareta sa radyo. Lignisa na sa Aksyon Bareta. Mga tugang Diyos maray na aga giraray sa inogabos aldaw na po kitanin Huwebes. Hulyo 1, taon 2021. Sa lado teknikal, kaibahan ko po si Ferds Losada. Katuwang ang bilog na puwersa kan news team kan Aksyon OKFM asin PBN TV5. Ako po ang Sendong Parabarita. Ako po si Jeff Pasubilyo. Kuya na primero ang pamayukan mga bareta. Filipino Sign Language to Voice Converter na guantes na naimbento kan mga estudyanteng taga Nabwa. Ipigorgulyo kan CHED asin kan Department of Science and Technology Bicol. Vice President Lene Robredo nagpasalamat sa COA sa pagtawkan pinakalangkaw na audit rating sa iyang opisina. 2 semana pagkatapos na magadan sa bomban magpinsan na Absalon sa Masbate. Labi ng 500 na mga NPA ang nag-surrender sa gobyerno. 32 anyos na misis sa ligaw, sinalakat asin binadil gadan kan dating karelasyon. Mga lokal na gobyerno, District Engineering Office kan DPWH, iyo ang may pinakalangkaw na mga reklamo nin korupsyon. 4,509 ang dagdag na bagong kaso kan COVID sa enterong Pilipinas. Tandem, Senador Bongo asin Presidente Rodrigo Duterte, yuan pig hahasi kan PDP laban. Sarong dagmang na asupre pinupuna ng Itupgakan Taal Volcano. Health News, 4 na riyon sa Pilipinas high risk sa COVID-19. Sa negosyo Sikihor, palagos na pinapakusog ang programang pag-recover kan ekonomiya kan sa endang probinsya. Sa luwas kan Pilipinas, 130 katao na anggadan dahil sa sobrang init kan panahon duman sa Canada. Sa sports, Atlanta Hawks itinablan ni Lou Williams sa laban kontra sa team kan Milwaukee Bucks. Sa showbiz, Christine Reyes, foreigner ang bagong boyfriend. Yan ang headlines ang pamayukan mga bareta atod sa karahembot kan Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14-in-1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay FM. Gusto ko,
ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Liwat Diyos maray na aga po sa Nogabos, mga tugang, kaibanan ko si Ferdinand Losada. Diretso kita sa detalles kan mga bareta, iinuto niya to ang detalles kan mga pinakang may init na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Ang mga lokal na gobyerno, asin ang mga District Engineering Office kan DPWH, iyon may sarong dagmang na mga reklamo nin korupsyon. Yan ang bagay na tinawan doon kan task force kan Departamento de Justicia. Ang task force laban sa korupsyon. Sinabi ni Justice Secretary Minardo Guevara na nakasumiter na nin report ang sayang opisina mismong kay Presidente Rodrigo Duterte katakod kan bagay na ini. Sinabi niya nan kadaklan kan mareklamong sendang pigre-resibi may relasyon sa mga maanomalyang naging mga transaksyones kan mga lokal na gobyerno, asin ang nag-iikadwa iwan mga district engineering offices kan DPWH. Nagkapira kan iba pa mahensyang ipigre-reklamo man sa labilabing korupsyon iwan Land Registration Authority kan DNR, Bureau of Customs, asin iba pa mga government-owned and controlled corporations. Dugang pa ni Guevara na haros 15 kaso na ang ipig-endorsar kan silang task force sa opisina kan ombudsman, mientras na may 15 dugang pang mga kaso ang ipig-sumiter nila sa NBI para sa posibleng case build-up asin criminal investigation, asin may iba pa man ang mga kasong ipigpasa nila sa man iba-ibang mga ahensya ng gobyerno para sa pigapod na administrative investigation. Nagrehistro niyan ang Departamento de Salud nin 4,509 mga panibagong kaso nin COVID-19. Alagad ang maugmang bareta, iyon ang sinambit ng numero, iyon may pinakang hababa na numero kan mga nagpositibong kaso nin COVID na nangyari sa nakalihis na 3 bulan. Mayo 27, presenteng taon kan may rehistro ang record na mas hababa pa kaysa sa sinambit ng bagong mga kaso. Mientras tanto, linuli kay ni sa kaintiruan, uminabot na nin 1,412,559 ang mga naging kaso nin COVID-19 sa enterong Pilipinas. Ang mga bagong na umaya nastang kasudma 5,839. Ang mga nakarecover sa ilang na COVID 1,339,248. Ang sagod ngunyan aktibo pang mga kaso o palagos pang pigbubulong 48,649. Mientras tantong sa kaintiruan, ang mga nagkagardan na mga Pilipino ninuli sa helang na COVID-19 uminabot na nin 24,662. Saro na naman napalpak na kaso nin turudukan kan bakunaan nangyari liwat duman sa Las Piñas City. Ini ang ikadwa na pagkatapos kan naging kontrobersyal na barakunahan duman sa Makati na dahi nay tudukan mismong bakuna laban sa COVID. Susog sa report, sa ropang resipiente ang nagreklamo asin na mismong may kinuang video footage kan sayang sa diri habang binabakunahan asin duman nailing sa video na ang puro kan parte kan iringgilyang ipigtutudok sa mga binabakunahan sa COVID yaon na sa bandang ibaba. Once but sabihon haros mayo na ninlaog na bulong o bakuna ang sinambit ng iringgilya. Huli kay ni iniimbestigaran kan lokal na gobyerno kan Las Piñas ang sinambit ng pangyari na haros kaagid ka nangyari duman sa Makati, maging duman sa Mandaluyong. Susog sa report ako kan Health Office kan Las Piñas na talagang pwedeng napasipara naman kan silang health worker na rugado na asin napasala ini sa pagkuanin iringgilya. Ang samuyang analysis ninulitan pigapod na plunger yaw na sa puro kan iringgilya. Posibleng mayo ng laog na bakunan iringgilyang ginamit, sabi ni Dr. Juliana Gonzales, City Health Officer kan Las Piñas. Ang nurse kaya na imbulto sa pagbakuna
yuan inkargado kan admission kan mga pasyente. Kaya posibleng dahil niya na reparo an iringgilyang nakuha niya, sabi pa kan doktor. Sinabi pa man ni Gonzales na saro na naman na human error ang pangyari. Asin dara ini kan sobra naman na kapagalan kan sa endang nurse. Sarong bagay ang sigurado dahil man ini tinutuyo, sabi pa ni Doktora Gonzales. 20 minutos ang test na magabotan, oras na alas 6. Report! Face-to-face classes, imposible pa para sa masunod na burukasan kan klase, sabi kan DepEd. Danny Aurios sa detalles. Ano man na po pagkondisyon ng face-to-face classes sa mga barangay na mayo maging nababa ang kaso sa coronavirus disease sa primang COVID-19. Nasa posibilidad na mangyari sa masunod na school year 2021-2022. Sinabi ni Director Gilbert Sadsad kan Departamento de Edukasyon sa Bicol na ang prioridad kan gobyerno na masiguro ang salud kan ribu-ribong kakihan dawa nga ni may naghulot pa giraran na ipadagos na in-person classes sa masunod na burukasan ng klase. Sigon pa sa DepEd Bicol, mismo Secretary Leonor Biones nagpahig sa inda na dapat igilid ang anuman na plano kapag padagos kan face-to-face classes dawa na nga nilimitado nganing masiguro ang proteksyon ng kakihan magiman sa mga parotoklo. Uli ka ni ang blended learning. Magpapadago siya daw nga ni ang ibang eskwela na naghahanap na kutana ano man na mangyari mantang patapuson na ang presenteng school year sa Hulyo 10 sa ngunya na taon na. Kadakli kutana ka na ipapadagos na unlimited face-to-face classes naman sa probinsya kan Masbate. Ulit ang mabaw na ang kaso sa semana luwasa na sa Upper Barangay kan Ciudad Dinaga. Iba pang barita sa lado lokal, bakulang sa sentro komersyal maging sa mga plaza kan Ciudad Dinaga, nagkuriyat ang mga pigasabit na yellow ribbon magiman sa Upper Barangay kan Ciudad Dinaga. Magali sa Barangay San Felipe, pasakat sa Barangay Pakul, dakul ang nagkuriyat ng mga pigbukos na ribbon o mga yellow ribbon sa mga barandilya. Dawa sa punin batag. Asin sa kakawayan, inibilang pagbundo asin pakisamaro sa pagkakagadan sana nakaging Hunyo 24 ni dating Presidente Benigno Aquino. Ang pakisamaro inikan mga taga Ciudad Dinaga. Tiga merakan na mga opisalis lokal magiman ka mga taga-naga, ang baray na liderato kan dipundong pamayo ka nasyon magiman na naging tatak sa saya kung walang kurap sa gobyerno, walang mahirap pa. Kampano ni dating alkalde asin dipuntong dahil Secretary JCM Robredo. Alkalde Jambongat nagkaperang beses nagbisita si Pinoy sa naga magiman kana lubong ni Secretary Robredo ang esposo ni VP Leni Robredo. Yan ang dugan na balita sa lado lokal. Ini man si Danny Aurios. Report! Salamat na maray, Senyor Danny Aurios. 17 minutos ang test na magabotan alas 6, dapat na magkaigwanin pagkakataon ang gabos ng mga Pilipino na makapamili kung baga anong klaseng bakunan gusto niyang itudok sa iya. Yan ang ipinahig ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto na kasabay kan pagsabing dapat sertuhon kan gobyerno na available ang gabos na klaseng brand nin bakuna tanganing makapamili ang mga Pilipino. Paliwanag pa ni Rectong common sense na mas dakol ang magpapabakuna kung matatawan sindang pagkakataon na magpili kan brand na itutudok sa inda. Sa ngunyan ang kaparatisan ng available na bakuna iyon hali sa China na Sinovac. Asin kakadikiton sa naman ang mga bakunang arugan hali sa Pfizer, AstraZeneca, Sputnik asin Moderna. Nainot kay ni sinabi man ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na dapat konsiderong kang gobyernong bumakalin ibang brand din bakuna asin bakusa ng pagparabakalon ang Sinovac nagikan sa China. Dakol ang mas mababakal na mga bakuna asin mas maging epektibo ang kampanya kang gobyerno sa barakunahan kung igwanin iba pang brand na available para sa mga Pilipino.
15 antes na mag-alas 6 din pag-aaga. Report! Seawall na kukonstruir sa San Cirilo, Pasacao, proteksyon laban sa storm surge. Ernie Marfil sa detalles. Magiging proteksyon ang seawall na ipigtutugdok o ipigkukonstruir sa Barangay San Cirilo kan Banuanin, Pasacao. Tanganin maisalabar ang mga constituent digdi kontra sa ano man na epekto darakan kalamidad siring ang storm surge asin pag taop kan tubig ikan sa dagat sa panahon ni igunin na bagyo. Inambigtaw bagay na piktuan doon ni Mayor Ninyo Tayko kan Banuanin, Pasacao matapos na ipadako sa sinabit ng infrastructure project na sinasabi iyo man ini masumpay bilang access road sa tinampo pasiring sa barangay kana Balugo, mamamampang sa dagat tangani na maging magian-an agihan kan sinambit ng mga tao mapasiring sa Balyo kan San Cirilo pasiring sa Balugo, Pasacao, Camarines Sur. Por medyo kan bagay na sikun ki Mayor Ninyo Tayko parte sa ini kan mga infra project na pigikibon din sa Pasacao sa paagi man ni Governor Mix Bujaporte asin ni Congressman Elry Bujaporte nagapalos ng fundo tangan ni makonstruir ang sinambit ng mga infra project na kapag pinabang sa mga tao o ruda sa mga taga Sintro, San Cirilo asin man taga Balugo, Pasacao, Camarines Sur. Yan ang action report. Ako si Ernie Marfil. Gusto ko okay ka. Report! Salamat, Ernie Marfil. Para ko sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado nasyonal, sinimbag ni Sekretaryo Francisco Duque III ang angat ni Senador Manny Pacquiao mapalapit sa subot mga korupsyon sa laugkan sa iyang ahensya. Sinabi ni DOH Secretary Francisco Duque na andam siyang ipahiling sa senador kung bagasay ni na pigagastos ang pondo kan DOH laban sa pandemya. Ipinaliwanag niya na kahit tupapig sumiter na ninda sa Finance Committee kan Senado siringman sa mismong Departamento Department of Finance ang report mapalabit sa pundong pigagamit kan gobyerno laban sa COVID. Dahil man nag-aagi sa kamot kan DOH ang ibang kwarta kundi sa ibang mga funding agencies, sabi pa kan sekretaryo. Hinasigurar ni Duque na pirming transparent ang DOH pag-abot sa paggastos kan mga kinakaipong bakalon laban sa hilang na COVID tanganing may pautob ang mga provisiones kan Universal Healthcare Law. Matanda na sinimbag ni Duque ang angat ni Senador Manny Pacquiao kan sabi yung kaining ang Departamento kan Salud yung sarok kan mga pinakang kurakot na hensya di gobyerno sa lindong kan administrasyon ni Presidente Duterte binabansagan ni Pacquiao na tripling mas kurakot kesa sa naging administrasyon kan dipuntong dating Presidente Noynoy Aquino. Mientras tanto sa lado ni Presidential Spokesman Harry Roque, sinabi kaining tibad absent naman si Senador Manny Pacquiao kan gibuhong kan DOH ang pagpresentar sa Senado kan mga pinagkakagastusan kaini sa kampanya laban sa COVID. Dugang pa kaini na pagkatapos kan naging presentasyon mayo man ni sarong senador na nagkaigwan ng reklamo sa naging pagpapaliwanag ni Sekretaryo Duque. Naunambitan niya na politika lang naman ang posibleng rason kung daw tangon niyan binabatikos ni Pacquiao ang administrasyon. Inapod ni Pacquiao ang DOH na bilang sarok kan mga pinakang kurakot na hensya di gobyerno sa lindong kan administrasyon ni Presidente Duterte. Matandaan na dahil palang nahaloy, inangat ni Presidente Rodrigo Duterte si Senador Manny Pacquiao nangaranan kung baga-ari na ahensya di gobyerno ang pigapod niyang pinakang mga kurakot asin re-remedyohan niya ang problema sa lauglang nin sarong simana. 11 minutos antes na magabotan na alas 6. Report! Land Transportation Office saka PSO nagsarong puwersa para sa enforcement. Hil de la Cruz sa detalles. Nagsarong pwersa ang LTO o ang Land Transportation Office kan Ragay, pati naman ang mga enforcer kan Public Safety Office kan lokal na gobyerno kan sinambit na banwaan ini katakod kan sedang pinakusog na operasyon sa pag-enforce sa mga driver ning mga bikulo na nagabalga kan rules and regulation sa tinampo. Ang ginibong operasyon kan mga autoridad nagresulta sa dakol na naisyuhan ning TOP o ning ticket
na mga driver kan sa indang pagbalgar kan mga regulasyon. Sigon sa ipinaabot na impormasyon kang LTO Ragay na haros kadaklikan mga nasisita asin na isyuhan TOP yuan mga nagmamaneho ning mga motorsiklo na kung bakong expire ang registrasyon mayo ning mga driver's license ang mga nagdadara kaini. Mientras tanto liwat na nagpatanid ang LTO na bago magmaneho kan sa indang mga bikulo dapat areglado an sa indang mga papeles. Action Barita sa OKFM PBN TV5. Ini man Sil de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Salamat na maray, Hill de la Cruz. 10 minutos antes na magabot ang alas 6 nin pagkaaga. Dakulaw na tabang ang pananom na lagundi para sa mas marikas na pag-umay kan mga pasyenteng tinataramaan kan helang na COVID. Inian na naglataw sa ginibong pag-aadal mismong kan Departamento de Salud. Binanga sa duwaan partisipante sa sinambit ng ginigibong clinical trial kung sain sarong grupo ang tinawanin lagundi mientras nan ikaduang grupo tinawan lang kan pigapod na placebo umayo nin laog na lagundi. Sinabi ni DOST Secretary Richard de la Peña na natawanin lagundi liwat na nagbultan pamarong asin an pagnamit na enot ng nawawara kung tinatamaan kan helang na COVID. Sinabi niya na ang pagkakaiba kan duwang grupo nin mga pasyente yun ang mga tinawan kan lagundi naging mas marikas ang pagkakarecover sa sinambit ng kamatian. Hinuli kan pagkawara kan mga sintomas aro kan kawaraanin pamarong asin pagnamit, pag-untok kan pag-abo, pagkulog kan halanuan, kalintura asin kanipisilan sa paghangos nagtutubod sinda inisyalmente na dakulang bagay ang lagundi para tao sa mga pasyenteng tinatamaan kan COVID sabi pa ni De La Peña. Para rin man na nakarecover sa laog sa nanin 7 abot 8 aldaw ang mga pasyenteng ipinairarom sa trial. Naglalaw man opisyal na irerekomendar kan Departamento de Salud ang padagos na paggamit o ang pagpapadagos kan mga clinical trials tanganing padagos na makahanap nin bulong ang mga Pilipino laban sa COVID kabarali digdi. An virgin coconut oil, an ivermectin, ngunyan ining lagundi asin iba pang mga bulong na herbal. Pinalawig pa kan gobyerno kan Pilipinas ang travel ban sa bali 7 iba pang mga nasyones kan kinaban. Abot sa Hulyo 15 ang pagkakabandera kan travel ban sa 7 mga nasyon. Ang mga ini iyon mga nasyones kan India, Pakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Oman, asin man United Arab Emirates. Mientras tantong pigpapagirumdom ni Commissioner Jaime Morente kan Bureau of Immigrations ang mga airline companies na dahil muna magprobar na magpalunad nin mga pasahero. Pasiringon sa sinambit ng mga nasyones tanin na sila mapatawan kan magakanigong kastigo sa mga pasahero man na fully vaccinated. Asin gikan sa mga nasyones na tinawanin green tag kan immigrations kay puan magiralin nilang magpairarom sa 7 aldaw na kwarantina sa mga health facilities bago formal na makalaog sa nasyon asin makapuli sa sainlang kanya-kanyang mga harong. Anday bakunado kay puan man magpairarom sa 10 aldaw na facility quarantine sabi pa kan opisyal. 7 minutos antes mag-alas 6. Pagkakaiba kan COVID update kan DOH Bicol asin kan City Health Office kan Naga dapat na ariglaron. Carlo Baldosa sa detalles. Dakula ang pagkakaiba kan record kan DOH Bicol sa COVID update na bigapaluwas kan Health Emergency Response Task Force o HERTF. Ini ang naging obserbasyon ng grupo po ang kanipa sa irarom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang siyudad ng Naga. Kung saan pag-extender pa ini sundong pit sa 15 kan bulan na presente. Tulos nag-urulay ang HERTF kan mapabali pa ang siyudad sa listahan kan mga lugar na daipighiraan klasifikasyon huli kan halangkaw na kaso ng COVID-19 na sinatukar pa sa meeting ang pag-areglo kan mga tamang datos na kaipuan maisihan kan publiko. Sa kasumpay pang bareta, sinasabi sa data kan DOH na 1,472 pa ang aktibong kaso kan COVID-19 kan uminaging Hunyo 28, harayo sa 292 na update kan Naga sa kaparehong aldaw.
Yan ang Aksyon Bareta sa OK FM asin PBN TV5. Ini si Carlo Baldo sa gusto ko. Okay ka. Report! Salamat na maray, Carlo Baldosa. Panago sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado nasyonal pamanggilaray ang pagkakasiriblagan kan partido administrasyon na PDP laban magiging dakulang bagay para sa oposisyon sa nagdadangadang na eleksyon sa masangling taon. Yan ang bagay na ipinahayag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang sarokan mga leaders kan partidong liberal na nagsabi pigalaw man niya nang papatalsikon si Senador Manny Pacquiao bilang presidente kan PDP laban sa mangyaring National Assembly kan sinambit ng partido sa maabot na Hulyo 17. Sabi pa ni Drilon na maapektaran ang kakayahan na sinan pagiging pusog kan mga suportadores kan administrasyon asin kinakaipong gumastos ning kadakol na kwarta sa mga troll farms asin social media. Hinako kan senador na kadakol pang dapat gibunan oposisyon nganing maprobitsaran ang pagkakataon na ini na nagdudurulak anyaon sa lado kan partido kan administrasyon. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal paman gilaray ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nagsabi na sinda nagbiklad na nin petisyon sa COMELEC tanganing ipadiskwalifikar ang kabataan party list na pinapamayuan ni Congresswoman Sara Ilago. Ini tanganing day na maging parte kan eleksyon sa masunod na taon para sa party list ang sinambit ng grupo. Sabi ni Chairman Busantog kan Elcac ang petisyon basado naman sa naging mga reglamentos na sendang ipigutob asin siringman basado ini sa mga provisiones kan konstitusyon kan Pilipinas. Ninhulit na nahiling nindang an solamenteng itinutulod kan sinambit ng party list group yuan kapakanan kan mga rebelding New People's Army na pagaraman na tulong mga dating kadre kan teroristang grupong CPP-NPA ang mga membros kan kabataan party list ang nagbuyagag na si Ilado membro kan sa ilang grupo asin ini kabali sa mga nakatago na mga politiko na nasa likod kan pagtulod sa movimiento kan mga rebelde. Sinabi pa man ni Busantog na ang pagsangat nin petisyon para ipadiskwalipikar ang kabataan party list sa nagdadangadang na eleksyon sarong challenge na sa naman na inako pagkatapos kan pirmi na sa ng pagangat kan mga membros kan Makabayan Black duman sa Kongreso na sarangatan ninda nin kaso ang pigtutubulan ninda na mga membros kan New People's Army. Ang tambalan ninda Senador Bongo asin Presidente Rodrigo Duterte ang nakatalaan na suportaran kan mayoriya kan mga membros kan ruling party na Partido Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan PDP laban sa eleksyon sa masunod na taon. Yan ang ipinahayag ni Vice Chairman asin Energy Secretary Alfonso Cusi kasabay kan pagsabing 90% kan mga membros kan PDP laban ang nagtutulod na ang tambalan ninda Senador Bongo asin kan sa iyang boss na si Presidente Rodrigo Duterte ang magayon na tandem bilang Presidente asin Vice Presidente kan Pilipinas sa eleksyon presidensyal sa masunod na taon. Nainot nang inako mismo ni Presidente Rodrigo Duterte na ngunyan pigkukonsiderar niya sa iyang sadiri na posibleng lumaban sa kargong Vice Presidente kan Pilipinas sa eleksyon sa 2022. Panagos ang pagtupganin tinoniladang asuprikan bunganga kan Bulkan Bulus o Bulkan Taal sa Batangas sa nakalista 24 oras. Susog sa record kan FIVOX na abuton ni nastang 14,326 toneladas kada aldaw ang ilinuluwa na asuprikan bulkan pun pa kanakaaging Hunyo 28. Nakapag-rehistro manin 10 volcanic quakes sa palibot kan bulkan asin pigmimirar kan mga otoridad kan FIVOX na peligroso ng maray ang bulkan na Taal.
Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason. Tugtugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas an Aksyon OKFM asin PBN TV5, miyembro kan KBP. An oras eksaktong alas 6 nin pag-aaga. Gusto ko, okay ka. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia, sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suging supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alkohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 + 1 Herbal Coffee Mix. Kang Rachel, Tagalabaw, Libmana, sakit yung
mistake mo. Wala ko parang na, ano ko na, digaya ko ng maasim na maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Yan na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as ini-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Legasyon. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna. Piglansar na niya to ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, maglan-insta na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barera sa OKFM. Thank you very much, Engineer Ferds Losada. Iguana po kita nin bali 8 minuto makalis an alas 6 nin pag-aga. Managos ka mong nagantabay sa Aksyon Bareta sa OKFM asin PBN TV5. Good morning man sa gabos po naman nagdadalan sa muya sa Facebook Live. Ngunyan sa detalyes kan sa tuyang mga pinakang presko asin pinakang may init na mga bareta sa lado lokal. Nagpasalamat ang opisina ni Vice Presidente Leni Robredo sa itinaong pinakalangkaw na ranking sa Indakan Commission on Audit. Nagpasalamat ang Vice Presidente kasabay kan pagsabi na inian patutuo na pigre-reconocer ang pagtaunin importansya kan sa iyang opisina sa tultol na pasistema lalong-lalo na sa paggamit kan kwarta kan gobyerno. Importante ang rekonosimento ininulit ini nagpapatunay kan pagtataong importansya kan sa muyang opisina sa pag-ariglar asin pagkomple sa mga sistema lalong-lalo na sa tultol na
gamit kan kwarta na sa diri kan banwaan. Liwat na nangyari an pagtaong rekonosemento sa opisina kan Vice Presidente sa bali tulunang magkasunod na taon hali mismo sa Commission on Audit. Pun kan magputok ang COVID-19 pandemic an opisina kan Vice Presidente kan Pilipinas saro kan mga enot na naglansar nin mga programa tanganing matabangan lalong-lalo na ang mga healthcare workers, mga stranded na individual duman sa Metro Manila na apektado kan lockdown na siniba pa lalong-lalo naman ang mga tinaramaan kan bagyo digdi sa Bicol kan nakaging bulan na Nobyembre kan nakaliis na taon. Malagos kan mga aksyon report sa luwas. Aksyon report. Mayor's League kan Albay kontra sa ipig banderang Enhanced Community Quarantine sa sendang lugar. Dani Aureo sa detalles. Kasun mo pa inood to. Unan sa iba pang balita sa lalo lokal, dawa na nga ni Haros ang kapulisan sa siyudad Tinaga nakatutok kadakli sa senda sa mga barangay checkpoint mangging sa pagpatrolya nganing istriktong implementar ang mga ordinansa na may relasyon sa COVID-19 asim pinapasunod ka National ITF alagad Anaga City Police Office ikaman giraray pa siguro mga autoridad na 24/7 pwede magresponde sa anong mga insidente nin kriminalidad. Sinabi ni City Director Marlon Catana ang Canaga City Police Office dapat man giraray tawan yung mga pagandam ang paglaban sa iba pang krimen asin na dapat nila iubos ang personal sa paglaban sa COVID-19. Pero kan mga posibleng kriminalidad, may minsan igwang apod sa NCPO, baging sa mga police station na may aksidente sa trapiko na kaiponindaan mga otoridad. Pasalamat si Katana o Police Colonel Katana na may manin na nagayong magamat na kaso na kaipon ang presensya ka na kapulisan. Iba pang balita sa lalo lokal, nag-contestin na bigla ng inspeksyon si Congressman Gabi Bordado kan Tercer Distrito kan Camarines Sur kasuma sa sayang 5 kilometrong peito sa patinampo sa bara sa Kanaman Camarines Sur. Ang Congressman sa MP Giling ang proyekto nin patinampo kan kauman sa may kauman na masumpay sa barangay Lanyaga, Siman, San Roque, Kanaman. Ang proyekto halunang kamautan ka mga parauman na dakulang gastos ninda kung nagpapakot ka mga inaning paroy asin iba pang produkto agrikultural. Dakulang gastos sa parte ka mga parauma ulit na kinakaipon na maggastos pa sila sa magpakot ka mga paroy alagad guna na makakatipid na oras na totalmente matapos ang proyekto. Yan ang dugan ng mga balita sa lado lokal. Iniban si Danny Aurios. Report. Thank you, Senyor Danny Aurios. Pasensya na, sir, para basalan ko kani. 13 minutos makalisan na alas 6 nin pagkaga. Balago sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado lokal pamanggilaray inumaw kan Commission on Higher Education CHED Bicol ang tulong mga estudyantes gikan sa Camarines Sur Polytechnic Colleges sa Nabwa, Camarines Sur asin ang pag-umaw na ini sinabayan man kan opisina regional kan Department of Science and Technology. Ang sinambit ng mga estudyante iyon naggibo kan pigapod na trainable gloves na kayang mag-interpret sa tataramo na Ingles kan sign language na pigigibukan kag sulot kan sinambit ng guantes. Ang imbensyon na ini parte kan thesis ninda Francis Anthony de Guzman, Renzi Galan de la Cruz asin Glenn Arvin Alcibor. May nakabugtak na sensor sa guantes asin pigi-interpret man ini kan motion tracking device na ipig
lalaog sa computer obheto kan imbensyon na makatabang na mabawasan ang communication barriers kan mga taong may kadinan sa pagtaram. Mawat man ni CHED Regional Director Dr. Freddy Bernal na tawanin konsentrasyon kan gobyerno ang sinambit ng invention kan mga estudyante kan CSPC na buwa aning lalo pang mapakaray. Siriman kay ni ang kaisipan ni Direktor Romel Serrano kan DOST Bicol. Sa entrevista kan OKFM kasudma sinabi ni Direktor Serrano na matabang man sindatang aning lalo pang mapagayon ang naimbentong ini kan tulong mga estudyante sa Nabwa. Pwedeng ibali sa kompetisyon kan DOST ang sinambit ng invensyon. Mientras tanto, balik kay Direktor Bernal kan CHED nagsabi ini na makikipag-koordinar ang sayang opisina sa administrator kan CSPC sa Nabwa tanganing itao ang monetary reward na sinibapang tabang sa sinambit ng mga estudyantes. Report! Uyanaan aksyon gikan duman sa Manila, Vietnamese national asin sarong padis na magkailusyon arestado sa pagtago nin droga duman sa Makati. Darius Biquillo sa detalles. Arestado ang sarong Vietnamese national kan mga miyembros kan Philippine National Police sa syudad kan Makati matapos na magpa-deliver ini ning illegal na droga sa sarong lalamog rider sa nasabitan ng lugar. Sa report na nakaabot sa Special Drug Enforcement Group kan Makati City Police, alas 8:20 kasudma, ang Vietnamese national pinadarahanin na sarong parcel na inugpigiling kang lalamog driver. Vietnamese subot ang dadarahon niya. Alagad kan sayang biparuhon, inipalan na illegal na Shabu. Nakipag-coordinate rin sa mga miyembros kan Philippine National Police kan Makati. Atin ang Makati PNP, iinot na nagpasiring duman sa dadarahan kan Shabu. Kan aktong re-resipihuna kan Vietnamese national, ang Shabu duman na inaristar kan mga tauhan kan PNP. Pinisto ang Vietnamese national na si Tosun Hai Duac, 31 anyos, na nag-i-star sa SM Jasa Residences diyan sa Bel Air, Makati. Nakakulong na ang nasa pitrang sospetsado. Gantras tanto alao naman din pagkahapon kan arestaron kan mga miyembros kan PNP Makati ang magkailusyon. Matapos na isa irarong primero ini sa bypass operation, nagpamalo-malo ang sarong miyembros kan Philippine National Police na adik asin nagpakal nin kantidad 500 nin Shabu digdi sa lalaki na pinagbistong si Christian Umali asignasyon alias Fabi. Kan magpositibo ang hero kan mga miyembros kan Philippine National Police, dumana ini inarestar kay banan ang girlfriend kaning si Shakira Padilla alias Kikay kan barangay Valenzuela, syudad kan Makati. Naatubang na ang magkailusyon dangan ang Vietnamese national sa pagbayular sa Republic Act 9165 asin Manda Dangerous Act 2002 ang nasampitarang mga sospitsado. Dagdag na informasyon para sa Red 7.5 OKFM asin man TVN TV5, Darius Biquillo, gusto ko, okay ka. Report! Thank you, Darius Biquillo. Padagos sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado lokal pamanggiraray, padagos pa ang ginigibong investigasyon kan mga otoridad duman sa Banuang kan Viga sa Catanduanes. Dapit sa nangyaring insidente nin pambabadil gadan kan riding in tandem sa sarong suspetsadong nagtatrabaho sa gibuanin Abaca kan nakaaging Banggi. Ang insidente nangyari sa may tungod kan tulay sa Barangay Oco, San Jose, Viga, Catanduanes. Sinabi ni Chief of Police Carlos Gales nagapod sa senda nagkapirang residenteng nakahiling kan sinambit ng pangyari alas 8 nin Banggi kan nakalis na Hunyo 29 aldaw na Martes. Sabi sa investigasyon kan mga otoridad, papulyo na ang biktima sakay kan sa iyang top down gikan sa sentro kan Viga mga bandang pagultanan kan alas 7:30 abot alas 8 nin Banggi sa sarong madiklom na parte kan tulay kan ini hipaan kan duwang magkaibahan na nakasuno sa motorsiklo. Nakabunit ang riding in tandem asin ginibuan dupok na pambabadil sa kairak-kerak na biktima na tulos na binawianin buhay duman mismo sa lugar na pinangyarihan kan insidente. 19 minutos makalisan alas 6 din pagkaaga. Report!
Sa iba pang bareta, sa lado lokal, Ninita Dasian, ina kan binadil gada na si Kagawad Rodel Dasian kan Tampadong Pamplona. Nagasumir na sa pwesto bilang bagong barangay Kagawad. Ernie Marfil sa detalles. Kakayanon ko, asin nagigibuhon ko ang gabos na magakaya para sa nagampanan ang obligasyon kan sa kuyang aking si Rodel Dasian na binadil kadan bilang sarong kunsel kan Barangay Tampadong Pamplona, Camarines Sur. Inang bagay na pigtawan doon ni Mrs. Ninita Dasian, 72 anyos, asin ina kan na binadil na si Rodel Dasian kan nagtalikod na mga aldaw. Sigun ki Mrs. Ninita Dasian, kakayanon niya ang trabaho na inot ng ginibukan sa iyang aki bilang kunsel kan Barangay Tampadong. Dinhulit na may isang iban maginibo kundi ako na sanaan na obligasyon pang iwinalan sa kayan sa iyang aki. Kung kaya siya, udukbut na inako asin nagasumir sa paagikan pag-o-taking kayo ni sa atubang ni Mayor Boy Franco bilang iyo ang sangling kagawad ka na Tampadong sa Pamplona, Camarines Sur. Sigun ki Mrs. Ninita Dasian, ang pinugulan niyang komitiba sa sanggunian, iyo ang komite sa senior citizen, siya 72 na. Asin may kapasya na maging pamayukan mga kagurangan sa Barangay Tampadong, bantangan sa iyan mga magurang sa tugang, nagpurugol naman ng mga posisyon sa barangay, siring pagiging kapitan asin man ng konsel sa barangay, kung kaya may aram naman siya sa mga hero kan sa iyan mga familia asin ni Rodel Dasian. Por medyo kan bagay na ini, sigun ki Mrs. Ninita Dasian, talagang interesado siya, asin igot siya, bantang mayo naman siya na siyang ginigibo sa buhay. Minhulit tatarapos naman na siya mga aki, kung kaya yaon na sana sa barangay siya maserbi sa mga tao dyan sa Tampadong, Pamplona, Camarines Sur. Yan ang action report sa OKFM TV5 Naga. Ako si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Report! Salamat Ernie Marfil. Ang oras alas 6:22. Padago sa iba pang detalles kan mga bareta, sa lado lokal Paman Giraray, sa nakalis lang na 2 semana may kabilugan na 505 mga membros asin suportadores kan New People's Army ang nagsurrender sa mga tropas kan gobyerno duman sa probinsya kan Masbate bilang parte kan pagkondinar kan mga dating nakairibanang kan sinambit ng armadong grupo sa mga panribok na ginigibo kan sendang mga lideres. Ipinahayag ni Kapitan John Paul Villesa kan 9th Infantry Division kan Philippine Army ng pag-surrender kan mga dating rebelling New People's Army nangyari kan Hunyo 18 abot Hunyo 28. 2 semana pagkatapos na mangyari ang traedya na pinabuaganin bombaan magpinsan na football player na si Keith Absalon asinan sayang pinsan na si Nolven Absalon duman sa barangay Anas, Masbate City. Si Teniente Colonel Siegfried Felipe Awiche nagsabi man nan palagos na pagsibog kan suporta kan mga dating mga membro asin suportadores kan New People's Army, nagpapahiling na nagiging epektibo ang kampanya kan gobyerno tanganing inkaminaron ang komunidad maging ang mga kabarali sa sinambit ng movimento na mag-aprobitsar kan pigapod na community support program sa lindong kan presenting administrasyon. Mientras tantong sa laluman ni Major General Henry Robinson Jr. ang commander kan Joint Task Force Bicolanja asin na Division Commander kan 9th Infantry Battalion kan 9th Infantry Division kan Philippine Army. Isa nagsabi na igwasanin kumpiyansa na ang positibong pangyaring ini sa pag-surrender kan 1,500 na mga rebelling New People's Army duman sa Masbate, patunay na nagtatrayumpo ang kampanya kan gobyerno laban sa insurhensya. Balik kita sa iba pang baleta, hali sa luwas. Report! Limited face-to-face classes itinutugot kan LGU Garchitorena. Carlo Baldosa sa detalles. Ipinahayag kan LGU Garchitorena Camarines Sur na magkakaigwanan ng limited face-to-face classes sa indang lugar huli sa babang bilang kan mga na-record na kaso ng COVID-19. Napag-araman kay Mayor Nelson Buesa na mas nakakanood ang mga kakiyan sa siring na pagin ng pagtukdo kaysa modular sin distance learning na na-experiensyahan sa presenteng panahon. Malagad may kondisyon ini. Sigun sa alkalde kay po nagabus sa partukdoan dapat fully vaccinated na. Hulit akong bakunado na ang mga ini, kampante ang mga kamagurangan kan mga ka-estudyante kontra sa umak ang COVID-19. Mientras tanto sa record kan DepEd Bicol,
Nasa 400 na protokolo sa reyon ang nabakunahan na. Iyan ang aksyon barata sa OK FM asin PBN TV5. Ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Salamat Carlo Baldosa. Sa iba pang bareta sa lado lokal pamangiraray sarong membro kan New People's Army an natuklo kan mga autoridad dinhuli kan pigato bang niyang kasong murder. Ini nangyari duman sa Barangay Antipolo, Bulan, Sorsogon. Ang Police Regional Office number 5 nagbistokan sospechadong si Gistole Lorente sarong aktibong membro kan Platoon 2, Larangan 2, Komite ng Probinsya 3, Bicol Regional Party Committee kan New People's Army nagatubang ning kasong panggaganan ang sinambit ng akusado huli kan na pambabadil sa sarong personang pignaranan na si Felix Chico kan Barangay Sumagungsong, Bulan, Sorsogon, Marso kan taon pang 2020. Ang police report nagasabi na ang pag-arestar sa sinambit ng akusado nangyari kan mag-townin report ang mga residentes kan lugar na duman nagtatago ang sinambit ng akusado. Si Brigadier General Junel Estomo, Regional Director kan PNP Bicol, nagpahayag nin pag-umawasin pagpapasalamat sa sendang informante na nagtaong giyatanganing maramalan ang sinambit ng sospek. Bareta pa sa luwas. Duwang mga drug personality sa Iriga City dakop sa pagserbi nin search warrant kan mga pulis. Hil de la Cruz sa detalles. Sarong drug personality sa siyudad ning Iriga ang narata sa kamot kan mga otoridad sa ginibong pagserbi ning search warrant kan mga operatiba mga bandang alas 2 ning paghapon kasudma sa zona 2 kan Barangay San Agustin, Iriga City. Ang search warrant pinag-issue ni Honorable Judge Martisa Mnoylan Rodrigueza, ang Vice Executive Judge kang RTC Branch 37, 5th Judicial Region na may pitsang June 24, 2021 sa suspitsadong si Christopher Monghi Ipraxedes sa ining baguhan sa pagatulak ning droga sa sinambit na syudad. Sa ginibong pagrekesa nako sa suspek ang sa sayang posisyon sarong sling bag na may laog ning anom na pidasong heat-sealed transparent plastic sachet na may laog ning shabu asin iba pang mga drug paraphernalia ana nakonsen ang pag-inventaryo kan mga ebidensya sa nakuha sa suspitsado ginibo na yaon ang mga mandatory witness. Ang suspect nahamag sa kasong pag-violate o pagbalgar kan Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Action barita sa OK FM PBN TV5. Ini Mansell de la Cruz, gusto ko, okay ka. Salamat Hil de la Cruz. 28 minutos na po mga tugang makalis ang alas 6 nin pag-aaga. Ultimo sa detalles kan sa tuyang bareta ngunyan sa lado lokal. Gadan ang sarong 32 anyos na misis pagkatapos na ini sa lakaton kan sayang dating karelasyon. Inabutan ini sa kusina dangan 2 beses na pinapos nga kanin bala. Ang pangyaring ini nangyari duman sa Purok 4, Barangay Nabunton, Ligao City, kanagtalikod na Miyerkules na banggi. Deadon arrival sa ospital ang biktimang misis. Hulikan 2 tama nin bala sa sayang likod. Ang biktima binistong si Katrina Bartolome Pedres Mayagom, residente kan sinambit ng lugar. Sa ngunyan ang mga pulis duman sa Ligao, palagos pang pigahanap ang sospechado na binisto sa pangaran na Rodel Mansion Bungol alias Roque, 39 anyos anidad, soltero, residente kan sinambit ng barangay. Mga bandang alas 7 nin banggi mientras nasa kusina ang biktima. Kan biglang luminaogan sospechado sa likudan na partikan sayang harong asin mayong sabi-sabing basang na sanang 2 beses na binadil ang kairak-kerak na misis tulos man na nakakutipas pasiring sa kusina ang agom kan biktima kaya inabutan niya pa ang sospechado pero marikas ining duminulag asin day inabot kan ibinatikal niyang kung ano-ano mga gamit sa lawgan sa ilang kusina. Sinabi ni Norman ang esposo kan nagadan na biktimang posibleng ang naputol na relasyon kan sayang misis asin kan suspechado ang motibo sa ginibo kaining panggagadan.
Kanakaaging taon sinangatan yaman ning kasong frustrated homicide ang sinambit ng akusado hulikan pagprobar na pambabadil sa iya. Aratsan mga tugang, mabuelta po kami sa iba pang mga balita. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason. Tugtugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang tamang oras, eksakto pong 6:30. Gusto ko, okay ka. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City. Prieto and Abellia Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia, gabos na sektor, kan sa tong rola, Kusog Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong mapupua, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia, Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself sa ka-full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance sa ka-exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Ano ang fresh? Sa pamilya ko, ang fresh, walang preservative. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa amin, ang fresh, di bumabiyahe ng malayo. At hindi rate. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga nanay,
Tinapay at palaman, siguradong bago, araw-araw. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga panadero, ang fresh di galing sa pinaglumaang tinapay. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga suki, ang fresh, di lang sa label at salita, pati sa gawa. Hindi lang basta-basta fresh. Dapat Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Action Barena sa Okay FM. Thank you, Engineer Ferds Losada. Mga tugang, oras na po para sa tuyang sari-saring mga bareta. Ang sari-saring bareta atod sa Karayambot kan Cabral Bicolandia Supermart, BMSQ Supermart, atod man kan CBS Convenience Store asin kan Quick Stop Convenience Store. Mababakal ninudgi ang mga barakalon na rasonable asin barato ang presyo, mabubuot magalang pa ang mga maserbi sa Indo. Enot bareta sa ladunin sa lud apat na reyon sa enterong Pilipinas ang klasipikado kan DOH bilang mga high risk sa COVID-19. Sinabi ni DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman na ang sinambit ng apat na mga reyon nakarehistro nin tinitika po ng bed capacity para sa mga pasyenteng tinatamaan kan COVID asin ansendang intensive care unit haros parano na. Na sinambit ng mga reyon, yuan reyon 6, 8, 11 asin 12. Sinabi kan DOH na halangkaw ng maray ang utilization rate kan mga ICU asin iba pa mga pasilidades laban sa COVID-19. Sinabi pa ni Di Guzman na nasyon nakarehistro nin average na 5,749 na mga kaso nin COVID-19 on Hunyo 23 abot 29. Bareta sa lado ni negosyo ang gobyerno provincial kan Siquijor lalo na nagpapakusog kan sa endang recovery program tanganing makabawi ang sa endang mga negosyante sa pandemyang darakan COVID-19. Ang Siquijor sa day mahaloy na panahon mabukas kan sa endang pinaka-primerong community mall, provincial hotel, domestic airport. Susog sa ipinaluwas sa media ni Congressman Jake Villa ang nagtitindog bilang representante sa Kongreso kan sulusulong distrito kan Siquijor. Ang proposed mall duman sa Siquijor may kantidad na 500 milyones pesos na pinondohan kan gobyerno nasyonal. Pigilaw man na mataw ini ninabuton ni nastang 1,300 na oportunidad sa pag-empleyo sa sendang mga residente sabi pa kan diputado. ...39 minutos makalis ang alas 6 nin pag-aaga. Bareta ngunyan gikan sa luwas kan Pilipinas.
Abuto ni nastang 130 katao ang nagkagardan hulikan matinding paltik, grabing init duman sa nasyon kan Canada. Ang Vancouver Police nagrehistro nin 130 sudden death incidents. Hulikan na sinambit ng grabing init duman sa lugar na namatian sa laog ka nakalis na tulong aldaw. Ang kadaklan kan mga nagagadan iyo ang mga may edad na sinigwanin mga dati ng kamatian. Ang Canada uminabot ni nastang 49.6 degrees Celsius ang temperatura. Nangapudan ang mga otoridad duman sa sinambit ng nasyon na ang mga tao permisa nang magparairenom nin tubig nganing makalikay sa heat stroke. Baretang sports. Nagtakada si Lou Williams din 21 puntos nganing saluhon ang sayang team. Hulikan na pagkawarakan sa endang star point guard na si Trae Young. 110 kontra 18 ang naging pinal na score sa kapangganhangkan Hawks kontra sa team kan Milwaukee Bucks sa Game 4 kan sa ng Eastern Conference Final Showdown sa NBA. Nagdugang man si Bogdanovic nin 20 puntos nganing itabla ang Hawks sa 2-2 win-loss record sa sendang bakbakan. Ang Haros Gabos nagkawat na may kumpiyansa. Ang Gabos man nagpahiling nin high-level performance sa tahaw kan court sabi pa ni Williams. Ang Game 5 kan bakbakan kan duwang ni mangyari sa home court kan Milwaukee. Alas 6:40 sa tuyang oras. Oras na para sa Baretang Showbiz. Antes kan sa tuyang Baretang Showbiz, gusto ko pong pasalamatan ang mga nagdadalan sa tuya sa Facebook Live. Si Renato Sir Rene Ramirez kan Espanya, taga Santo Domingo, Bumbun, nag-aantabay sa tuya sa Facebook. Si Padikong Roy Abilion, nag-aantabay man. Si Rowena Valencia Bryant, na yaon sa Amerika, taga San Francisco, Bumbun, naka-tune in. Pati na si amigo kong Tupi. Sa tuyang Showbiz Chismis, nahihiling si Christine Reyes sa mga fine dining restaurants duman sa Makati na may kadate na foreigner. Guwapo ang pirming kaiba-iba ni Christine Reyes, American Indian. Ang itsura asin talagang magyayamanon ang tamanyo. Nakakamaral siya ang pirming nakakanumpong kay Christine sa kasasaiyang foreigner BF na garong igwanin something sa duwa. Si Christine Reyes matatandaan na nasuway sa sayang partner kan 2018. Asin sunod pang taon kan siya tumaram sa pagkumpirmar kan bagay na ini. Si Christine Reyes mayo manin pigpo-post sa sayang social media account tungkol sa sayang love life. Ang pirming pigpapahiling kay ni sa retrato sa sayang Facebook, ang retrato nindakan aki niyang si Amara. Ang dati man nakarelasyon ni Christine Reyes sarong Ali Katibi na sarong martial artist. Si Ali mayo manin kung ano man napigbubugtak sa sayang Facebook account. Dakol kan mga nakakamasid na inipalan talagang si Christine Reyes. Mahilig na maray sa mga anitsura itong mga taga Middle East. Suno ni Christine Reyes na an kaiba-iba niya an parong itong normal sa nang pirming maaraantod. Kawasa sige ang relibot kani sa pagpautang. Asin ang pinakapaborito na ang parong ni Christine Reyes sa mga nakakataid-taid niya. Itong pirmisa ng mga parong sibulyas. Hatugang sendo na pong nainanyog ang katripulan kan mga baretang sa muyang itinampok ligdi sa Aksyon Bareta sa Aksyon OKFM asin PBN TV5 siring man sa Facebook Live. Ang tabayanan masunod na po.
Ervin Borja sa programang Ano Daw Banwaan. Sa lado teknikal, kaibahan mi po si Engineer Ferdinand Losada. Sa pagpaabot kan mga bareta, ali sa luwas si Darius Biquillo, si Danny Aureo, si Hil de la Cruz, si Carlo Baldosa, asin si Ernie Marfil. Liwat ako po ang sa indong para bareta, ako po si Jeff Pasubilyo. Salamat na maray kan sa indong pagantabay. Marhay na agagiraray sa inugabos asin mapa sa tuwi mampulugod ang bindisyon asin ang biyaya kan mahal na Diyos. Aksyon Bareta sa OKFM. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa.